Pelan, gua nggak laju-laju ini dari tadi. Iya, tuh lu nggak ada yang anjlong. Anjlongin, anjlongin. Ya, anjlongin nih. Terus, ribut. Ya. Ya. 1, 2, 3. Laju. Woi, turun. Lu ngapain main layangan di wilayah gua? Kita pengen ngejajal layangan. Kalau mau ngejajal layangan no di Tanah Merah pernah gak? Kejauhan abang, Ci. Ini anak dibilanginnya gua bakal ntar ge. Usir aja bos, usir. Iya, jangan bos, pulang pulang. Emang orangnya turun, jangan bos. Lu jadi ngebedain dia berdua. Emang orangnya turun bos, udah jangan bos. Ntar gua bakal ntar ke dia. Nah, mendingan kita aja yang pergi dah. Ayo dah. Lu pergi. Gua patahin nih layangan nih kalau nggak pergi. Pergi nggak? Kalau nggak pergi gua patahin nih. Tadi layangan gua. Lu sana makanya. Lu kasih. Jangan, jangan. Jangan, turun. Turun. Mauan dibego-begoin. Apa lu? Rokok, bos. Bos, pengen rokok. Lu lagi pengen ngerokok? Iya bos, nih dari tadi gua kali makan ayo. Udah begini aja, ntar tungguin si Culun lewat, kita kalah sama kita. Tapi ngerokok bos. Bentar. Atuh iya lu ikut gua, jangan kayak orang susah, bego. Ya udah bos, kita nungguin di mana bos? Di sini nih. Ha. Udah kita tungguin sini aja. Ya udah, ayo udah. Tungguin. Takut dia datang. Itu bos. Nah lu kalau pengen ngerokok tungguin dulu sini. Sama lah bos. Ini sabar, katanya pengen ngerokok. Lu kalau mau gua begitu ya. Lenggang, lenggang. 1, 2, 3. Ih, jangan ulur ntar kita jatuh, nublok. Power ya, nangkor. Ya, terus pasti bisa lu. Waduh, tower. Weh. Gulung nih, gulung. Menang. Ah, tower lagi, tower. Ah. Ah. Wah. Gulung nih. Makanya, makanya. Mana orangnya? Jauh lagi. Halo, Lun. Bangun nih. Lu ngapain? Udah lu jangan ngebelain dia. Lu Culun, Apaan bang? lu punya duit kagak? Ih, kita kagak punya duit buat pulang, pengen BS, Dasar tahu. Culun katanya nggak punya duit, itu duit lu pegang-pegang. Jadi ini kita buat BS. Enggak ya, ini bakal anak buah gua. Lama, serahin. Bunga, kita mau pengen pulang. Lu Culun, lu mari lu kalau pengen selamat, udah mari bagi gua. Gua pengen ngerokok nih. Bung, bung. Ih. Culun, gua bangga ntar, geng. Enak lu. Ya, emang abang harus bagi duit sama mama abang. Emang lu nggak tahu gua preman di sini? Iya bang. Nah, ini kita balik nih. Lu. Mari, serahin dulu lu kalau pengen pulang, serahin dulu. Lu 1000 berapa kayak? Bang, iya. Sama Culun udah pakai apa segala tali-tali dasar Culun. Ah. Bos, jangan bos, udah bos, kalau nggak ada mah. Paksa bos. Bukan belum dikasih udah bang lagi lah. Oh. Lu udah pulang Lun. Udah lu dimain lu katanya ngerokok, bego. Lu kalau main ngerokok ini. Weh, lu kan dihilangin sama ngelonjong amat lu. Kita buat makan, pengen Aduh gaya lama katanya. buat BS. Mana? Jangan bang, bang, jangan. Serahin. Ayo. Bang, Masih duit aja dalam kasih umur. Lumayan sih bang, Lumayan bos ya. Udah lu jangan ngomong lu yang bego. Lu sana pulang lu nya. Dia kasihan bos, jangan bos. Udah lu diem. Bego, tapi punya bapak punya emak kagak ya? Mana lu bos itu order si Culun bawa buat makan. Atuh daya lu katanya pengen ngerokok. Atuh makan 1000 jailah, 1000 ini. Tapi ya sih mau ya ya. 1000 emang ada yang 1000. 1000 bertiga. Pulang, lu jangan ketawa bego. 1000 bertiga tuh. Rokok kayu itu mah. Bos, Udah lah, kita beli rokok 1000 gua bertiga. udah ya. Kasihan bos si Culun buat Aduh udah ayo diem ayo. Di Diam lu, sabar diam lu. Itu duit gua udah ambil 1.000. Biarin nu dia buat beli rokok kali nu anak buahnya nu. Dan cagal Gua lu. buat beli es. Atuh dan cagal lu bagi lagi ini sama bapak lu nu udah diam. Lihat aja nih, suatu saat nanti dia bakal tahu siapa gua sebenarnya. Atau gua dikatain culun. Ilmu gua hari semakin tua, gua kayaknya harus memiliki anak gua, harus gua ajarin sama gua. Culun, culun, jangan bos, mau lu culun. Dia bawa jasa, kapan mandi kali lu culun ya? Jasa culun. Atau ada ke mandi. Tempatnya lu pada jasa juga culun. Jangan bos, kita mau. Aduh, ayo diem. Jangan percaya. Culun lu kemana culun? Mau ke rumah Koni bang. Lu mau ketemu si Koni? Iya. Tapi lu punya duit kagak? Kagak punya bang ini mah. Kagak ayo kemarin lu nya. Masa kagak punya sekarang? Beneran. Periksain ya? Jangan. Lu diem lu. Lu lu mau rokok enggak? Aduh enggak ayo diem. Ada enggak Jang? Enggak ada bos, udah aja bos. Ah, kepe lu. Jangan ya. Culun. Dasar. Kata gua punya duit. Ayo kamu dong. Culun. Culun. Woi, anak kenapa sih? Tong. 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 Woi. Lu kenapa lu? Kenapa lu, Tong? Kenapa lu? Begitu bang ceritanya. Oh begitu, udah lu. Mending ikut gua. Kemana bang? Udah ikut gua. Gua lagi nyari anak gua. Kayaknya lu ini masih kayak orang culun lu. Udah ikut gua dah. Ayo. Gua mau baik, tenang. Kemana bang? Duduk sini dulu nih. Rokok. Ini bung bang, bung rokok. Rokok. Nih. Ini. Nih, ada yang rokok. Udah ya, enggak. Udah nih, nih. Emang kita mau ngapain bang? Nih. Udah rokok dulu. Udah belajar. Icet. Udah kita begini. Lu ngerokok dulu. Lu di sini gua ajarin lu biar bisa jaga diri. Tapi lu ingat satu, jangan takabur, jangan sombong. Enggak bang, jangan sombong. Lu mau kagak pugu? Mau bang, biar kita pengen belajar begituan, biar nggak dihina lagi sama dia pada. Jangan sombong, ingat pesan gua. Iya bang. Yaudah ayo. Satu, dua, tiga, dua. Udah. Di sini ayo. Ada apa? Lu ngetes badan lu, coba lu gerakin badan lu sendiri. Ini saya sendiri guru. Iya sendiri. Gua liatin dari kejauhan. Siap guru. Tong, berhenti dulu tong. Udah ayo guru, kita sparring aja berdua. Nih lu pakai kalung. Ini apa guru? Udah pakai dari gua. Kita pakai guru. Udah lu pakai guru. malam minggu pada kemana emang? Kita ke rumah kong kita, Bo. Ngapain ke rumah lu? Namanya kong atuh main aja. Ih, bego ya malam minggu bukan ke cewek. Ancol. Kan cewek udah siang malam. Tapi emang lu laku? Kan banyak lah ya cewek kita. Pasti laku juga dia. Lu sama lu jangan Laku lah. Ceh. Kata gua nggak pada laku. Mana? Lu, bos jangan, Bos. Oh, iya, curang aja, Dia udah menjadi kuat. Tolol mah kuat enggak percaya gua masih jadi kuat. Jangan, Bos. Si Jaya sama anaknya. Gua takut lah. Balik lagi lah. Gua colon, weh. Bos, jangan, bos. Bos, lu. Ya ampun, Bang. Lu mau kemana, colon? Udah dari kemarin Kan ada gua lu kabur aja. Bagi gua duit. Iya, Bang. Hati kita diparak mulu dari kemarin. Kemarin lu nggak ngasih duit ke gua. Ini nggak Kata ada. Nggak ada. Siksa dia. Jangan, Bos, bos. Woi, bos, pegangin. Ya, bos. Jangan, bos. Jangan udah, udah lu diem aja lah. Tolol, gua nggak percaya dia punya kuat. Dia Emang dia. jadi kuat. Gua nggak percaya masih kayak masih culun. Bener, Bos. Perutnya. Jangan, jangan, Bos. Bangun lu. Bagi duit makanya gua hari. Kalau lu ngomong nggak bagi duit, gua siksa lagi sama gua. Jangan, Bos. Jangan, Bos. Jangan, Bos. Lu di mana? Nih, lu kebutuh kadal sih. Pegangin dia. Mari lu. Bagi duit gua. Cek gua bilang diem. Jalan. Bos, dia udah jadi kuat. Jangan, Bos. Gua nggak percaya dia kalau gua. Lu kayak temennya ayah, bego lu temen gua. Dia boleh menjadi kuat, Bos. Pukul lagi, oke? Bos, lu gua pukul aja, pukul lagi. Bos, dia kasihan bos. Dia tangannya tuh pengen kenapa? Kekuatan. Kita cuma dulu nih kayak begitu nggak boleh nggak bego. Nggak percaya gua kalau dia kekuatan mah. Dia mana? Bos sama orang. Kalau lu mau ngebagi lagi, bos, gua lu. Iya, nggak apa-apa lah. Nggak apa-apa, Bos. Kita yang ada kenal, dia udah punya kuatan yang paling kuat, Bos. Dia punya udah belajar. Emang lu tahu atuh? Ya, gua mah nggak percaya pertamanya. Makanya hari kan gua Lun, gua minta maaf, Lun. Lun, minta maaf ya, Lun ya. Gua maafin. Besok-besok jangan begitu lagi. Iya, kagak Lun, iya. Nggak demen gua mah. Iya udah, maafin gua kalau gua bikin salah. Iya. Ya udah. Kayak gede jasa ini mah. Ya udah. Tangannya juga gede jasa kayak batok kelapa. Lu minta maaf, Lun, minta maaf. Yo, gua tahu lu punya kuat, Lun. Maafin gua ya, Lun ya. Iya. Udah gua nggak bakal ngirimin lu lagi dah. Udah. Lu belakang-belakang culun.